Sige na, ananang. Kuyugandak manan nga mapaniji balay da Glorio. Kailiw kong di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawiak matan di inaramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo dyan balay na Glorio, Maya. Hanggang talaga di nakan kaya. Di mo nipilit ti bagay mi jay asawa manakaw. Apay nga kasjay mat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang, idi. Nasulisugak, idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga anak nga ikan, iti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako, mamat kanya na. Talaga siguro wana sakitan. Kapo iti panaglalaki biday anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Abangan no ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Ay, sumati ko yung mapapanijay. Ha? Parang isaw, tidinggin. Wando patsin na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay aywaw. Ay, mabainak. Si kanti mapano kaya't mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Hindi na ka maawat di asawa. Ipili mo kitibagim kinkwana. Sige na tatang. Tadalaang mat nga agkidawak kanya yo iti pabor. No apay ba't ngamin alag lalaki ka idi Nya ngay, di apitom itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat. Nasulisugak ta kanayon kami ngamin nga mabuarta kidi. Dagi jet umat ko kumarek nga sungsong. Ish. Namin ano nga may na binagbaganda ka. Adi ka makikuyog ka dagijay ababay. Tagarangganjang dagijay. Ngam natangkemit ngamin ti ulam. Nya ngay. Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isid-sidir dagita tanalpas nga rodan. Tikit di ko mapan nakaornos ti nagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. Kay kagpakpakaasyak nga tulungan dak. Hey, ninanang mo tayo bang? Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo matati kadwak. Takaslahan nga kaya ni nanang ay ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makay ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabainak. Mabainak maya. Da kayon timapan iti inam no kayat yaw. No di na ka ngaming kayatin na kibaybay-abaw. Di mo ipilit na bagay. Sige matan tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talakay. Ngaro na. Nagpakpakuyog kanyak ng mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kung ni Glorio. Di na nga rod kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat makalukoy kung ni Glorio lakay. Si Kamal ti makisarita kung kuha na. Ta kuyugan da ka. Ay, Pagbigyam jay anak mo. Taka si Mait. Masa si anak no kastang agsangsangay. uy nga rod. Nag-arami tumay ngamin. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumamag, titigundaway nang agbalbalew. Isungalan alat, nagrupwat kan, takuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Glorio, baraw. Adda kami manain. Umay kami man, Glorio Barok. Ay, mala, sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tapos nagsinublan kami kin ni Maya. Latingita ka.
Ngam awanin tinamnama. Arami dakmat ti amin nga kabaalak nga mangpanak na kanya nga nagbabawi akti nagbasulak Glorio. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasip. Noon niya man tinagbasulan ti anak May. Dayjay ka nagbabawyan nan baraw. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan May. Ay, pasensya kayong tatang. Ngam narigatin ngay subliti na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinubyan kami. Adayo siguro na mapasamak ti kasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak Glorio. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin ngay subliti amin Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang nga kabalan nga mapukaw ka kanyak Glorio. Ay hayatan ka unay. No kasta, talaga nga awanan namnama, Gloryaw. Awanin nanang. Pasensya kayon. Glorio, apay no ikampay ti may sagun daway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Kay tanya nga ron ti plano mitangay. Ta sininamon ni Maya. Di mo ko na mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami dun ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mo nanang. Uray, pay. Agbasol ka lang no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga road. Numakisina ka kang kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isuan mo siya tisi ka, tangay agpakpakawan mo di asawam. Apay nornusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat agmay maysa. Nanang. Nariga, tawan kadkadwana kunam sa. Nang runan no kumapsukan. Sana pa nang idaw-dawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kanwawanak taon. Ige asikaswag ti bagik Ay, sos, kunamla ti kasta. Tamok at ti pride mo ti rumingring bawkang ka. Mawatak ti rignam, talino ko nakakangaro di asawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak ko. Taula ang mo di asawam, makarami di ti basol. Katangay nagbabawyan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko narigat ag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itay pay lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbatam man, ang mga no emergency mo dayta. Han nga emergency data. Baka dagi manan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, asino aya dayta? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Glorio, mate. Ay, yung adagos! Hello, Glorio? Apay, awanin planong nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kayat mong asawan? Agawid ka na. Agnad ka nita balay tananang kantatang mo? No, kasta. Napakawan na kun. Mawat nakmanan, Glorio? Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kun, Glorio! Na, anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang. Pag-awidan na ko ni Glorio, balay na. Agdan na kami manan. Sige, agawid ako na. Ay, ka, dagiti inyawid mo akawus mo ngay. Kan dagiti ululas, kan pungpungan mo, di mo nala, naya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo ka ni tatang ta isa runo nang ay umay niya. Bunagan nanto amin. At niya! Salamat nga talaga ta pinakawan na kon Glorio. Maurnos tamatlaangan ti amin kanyata. Di ka pa'y unag kampante. Kasan pa'y la 100% ang napakawan ka, Maya.
Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattao. Ti panagsinata ti tupikuda. Iso atap no agsardeng dan asumanao. Agsinubyantan. Kunak no totally nga napakawan na kun, Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket ininot metla may sublik ti sigud arik nakeng ka. Ngam, oray basta adalat tarik nam kanyak, Glorio. Wen, adda. So di ka madanagan. Glorio, nakaluto akon iti pamigatan Bumangon kay tanta mangantan, tani sumrak ka pa iti trabaho. Sana kasumrek iti trabaho Maya. Ha? Apay, di off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay, sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, adon tilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diakon na i-concentrate ag trabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo. Napay akastuyak. Awanan ganas kong agtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at agtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrab-trabaho lakay. Jay asawa na ti para balay. Ngay, apay, nagikatin ay iti trabaho niya. Uwin kano ka raod. Nay, apay nga yakas, Jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo't mabaling agreklamo dyan anak ta? Tagdadatamot nga impilit na tibagi na kiniglorio. Una, nga misuma, tinang paawit kan ni Maya di balayda. Napilitan la siguro day dayag. Nagrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dya sa awala. Iso at dumakil mo ati ulo dya maisan Ay, agbalin sa mo takaasi jay anak tak iti sidong ti asawa na iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa lang kami. Di na lang arod kayak ideng. Ay, napakawan na sigurong na pinagawid na mo dun iti balayda. Amom lang Dayjay mo kami na Maya. No nya naknakan na. Apay naglalaki ideng. Nyalala, di mo sinirin ti anak ta. Na nailawan nga ron bait. Kan nagbabawyan na, ti inaramid na. Nasulisog lang, dayjay. Tanay barkada ngamin, kadagiti lalaki raw, barkada na iday. Natangkin tubat ti ulo na. Di na amo ti mabagbagan ideng. Kanya nga ita. Nalala, di mo sang kalagip, tinapalabas, tanalpasan, dayjay. Ag-move on tayon, lakay. Nagkapgapwam, Glorio. Awan pa nalutaw, iso nga siya kung tinaglutaw. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung ati nag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Nasayad mo ta nagluto kin naginaw kan. Hindi ako mabalin tagig gamiti danom. Tanabanugak. Ang mga numapas maki di. Ay, unay matanan. Kasta nga ka na yung tararamida mon. Inal daw nga awang kahit ti balay. Umununak pa nga makasangpat nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang arod trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho ito'y. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo Maya. Ha? Awan ka rin amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakin. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. Adaya nang nagmukha niya ka reklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kate adda trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Gloriaw. Nagkapuak iji balayaw. Nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran ti rugit day jay. Kanjay lababo yaw.
Napumpon no iti sana na ugasan na plataw. Ganuray dagitay kalkaldiraw. Saan na nakaluban? Iso kinalubak kitayan. Ururayak dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw, adi ka man lang nagidalima, nagmat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wen nga mamumat, ngagtrabaho di asawam. Mabanog nga sumangpet, nga misupay lati mga ramid kadagita. Kat anusan na talaga kasta. Tamadama pa lati panangikaro na iti basol na kanya. Aniya? Kunak man no napakawan maun. Pakawan nagto naikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay, unay kan aya. Pinagsublim lang aron iti puder mo no kasta mo ilagayam taramidam. Di ka lamasya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Naas siya naya kanya saan? Taginuliban nak nanang. Inbarbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan namot day nga inaramid na. Well, ngam saan akas ka rin na malipatak day dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ang adilinuto mamasida maya. Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermona na. O di mo kahit ti makaramang kanya. Ala, sumrak ka nga raw din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak iti ginuliban nak maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermunan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio? Siguro malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit kita kayo pa ilaang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad me ti amin kanyami. Oh, imposible Mo, at dapat lati komunikasyon nyo. Lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kung dadya nga naramit ko idi. Lipatan ta ko man ti amin. Nukat mo malipatak tinaramid mo, Maya. Baybayan na kita kahit kung aramidan. Di naklapdan, Maya. Di naksitain. Di naksermunan. Nawadam, ha? Nay, apay kasta tilanggam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw nanang? Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Nay, apay nga kasta ti araramidon na. Awan lang nga ro dun trabaho nan. Kasta pa iti aramid na. Ay, uwan nga rod An kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taag ungat. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, no kasta mo lang, panawa mo. Ay, haana. Kakaiso na nga inawat nakmanan ije balay me. Amok nga maisublin tumatlang ti sigud nga linangan me ken ni Glorio, nanang. Ika, kasanaw, no kasta ka na yun. Kasi ka lang ang sakripisyo, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatlaang di asawak, nanang. Maya, ada kadwa kasi mangbait. Ni Olivia, gayem ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo. Ni. Sino nga, Olivia? Gayem ko nga rod. Mala, sumrakan Olivia. Maya, mangisagana ka iti merindaan mi kin Olivia. Maya, dalusam ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya? Apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa balik? Agyan dito yun ni Olivia. Tagtrabaho di ili. Pagkabangag ko ma. Ngam orasanan. Kaasimoy. Anya? Ibaga man tagpaiso kanyak, Glorio? Imposible nga gayem mo lang dahil nga babae. Babae samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan ito'y balay ti babaem?
Katsyak timang biyag kanyayo? Natural. Laglagi pam. Apasot pa'y laang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May baya mo na nga karo-karo. No hanak nga mapakawan, halang. Isuntom at langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malaala, husto na dakaw. Di ka nagsagay. Aklunam laang tigasat mo iti asawam. Takunam mo. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom ida anak ko. Ha, lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo dyan sawang. Hanan. Ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kasta taramid. Bye-bye yun na. Total, napanaknakak nga hanak nga napakawan pa lang. Tay di nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara ah. Makambo ka nga raw danakaw. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyak team mo na nga nagbasol kanya na. Apay nga ya sinaanak mo Anabel. Awan mo ka basol ko kad ka. Ngam no adamaan. Sorry. Pagkawanan na ka, Bel. Sorry, Garda. Saan natin na ikari para ditong kalmaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali nga ay ayataman niya. Diyak ilibak, Garda. Naitatipon no. Kunagtupay ka. Payanaramin mo ti kastoy kanya ka, Bel. Apay! Pautangan nakman, kabagis rin na. Pangusaram iti kwarta kabagis. Pagbayad ka o kanigarda, nagsina kami nga minain kit ang mga nusingirin na kiti nagasgastos na kanyak. Anya, apay nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan niyo aya. Zakon ay ayatan ni Garda. Adan sa baling ay ayatag. Kan kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ububay. Na, agrararaman kamot, Abel. Ha? Laklakayan kang magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Adapay ka apo ko maun. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagais. Alam, pautangan na kaun. Sigurado kami na singirinnak ni Garda. Tawan pagbayad kaw. Ayaw ang kwartak. Adapang usarak iti basik nga urnong kaw. Iso pasensyakan ka bagais. Lukas pangarigan ta singirinnak daw. Si Kaman ti makaamwa makisaritakin ko na kabagais. Please, uray tagayim mo may. Ay, ngala, wanan ka bagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color na. Nekit, pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nito'y. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Iso nga hisapulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo rina. Nagadok tinalala na kwarta kanya. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakala refda. Siyak tinanggatang iti jay. Ay kat, adakan ka agarda. Desisyon mo dayta. Gampanag kunak, awan kwarta jay kabsakaw. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang nakan ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanya, Rina. Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, garda.
Ta siyempre adda basol na ken ka. Awanan pain nga minday jay akabsat mo rin na. Nagado nga inkarkari na kanya. Kunana nila ang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kami. Ano pa'y ladag iti arapaap mi. Agama, dinadahil na dagita nga arapaap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensa ken kagarda. Pasensya kan pakawanem ko man di kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na. Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya nga at daditan. Awanan ti maramidan tayo garda. Inret-retong pa'y lang amin idikanyak na dya akapsat mo rin ah. Ha? Imbagbagam anasingpet, nagagat kan responsable nga asawa. Kastamo ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae apulos? Italaheng garda. Kinwartaan naklaang da dya akapsat mo. Iso masapol nga isubli na amin anagas-gastos ko kan kuana. Kinasarita kun ni garda. Imanugot iti hulugan. Hulugam ti utang mo kung kwa na iti binulan. Ay, no ar-arigain, saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam tinagastos na kung katapnawan rere. Siyak ti mababain iti kastoy nga raramidam. Ngalangarod hulugak nga raod. Apay, di mo inay ayo aya ka bagays, kat gayim mo ba? Binulbulatsing mo kumakamin Di nak maniramraman iti daytoy Abel. Mababain na kun ijay gayam kaw. No apay ngamin ngayon suka mo Nakakita kalat ububing sininaam mo tanadagos ni Garda. Ay kat kasapulak mo't nga rod ka anak kabagays. Ay, adula amin day tangay bagbagam mo. Siyam tinagbalin nga nakmaun. Nagadupay ta poko maun. Ngam kurang ang pailaang dagita. Diyak kamukang ka, Abel. Primaw, insang petkon dito balay ni Mona. Tiyang balin may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kaninanang mo Ay na, saan na Bel? Babakitin nakmatlaw na yan? Nagubing matinobya yung tatang? Ubing pangam siya. Ay kahit kanya ko talaga akastra Mga sawa kay manan kat lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ti agarim No agapoy-kapoy ka akit talaga amalumbaan ka, primo. Love, makakatkatas Itimplaan na kitikatas ko. Ay wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papuno takiti danom. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, primaw. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng samot na iya beer house na iya babae. Naulawan dya ma'am iti kinapintas kan kinaubing tinubya na. Imbes na naragsak da kan ni Garda, kalat mutan ngayon suka na. Wan nga rod Anya nga tangay ti kinaya na ija ma'am. Diyak mo ante. Saan mo tabak ng nitatang? Kan lakayon. Sapay masikog kanon di babae. Anya? Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan baga na kaya naman nanti maadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang ante. Kakaasya kakan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaati unak kanon ni tatang, tan nakaasawa man rin. Dinto asya kat awan pailaan. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa kastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armam. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine.
Tailak pa'y gumatang itinaimas asidaen tayaw. O sige, darasama. Diyak kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Ah, Agbayad ka na. Uray pauna la abayad tane kasapulak ti kwarta. ha? Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Lagado ti tao ngagdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tupay ditoy! Tapno maamuanda a kinukwartaan na klang gidi! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maited ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtiskitar ka! At dan di tatang mo, primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanyang. Ha? Ala, sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Sanan? Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paboritok day tatugi. Alaman nga rod, primo. Kitagyaman na, no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anyat inararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingir na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkape kanangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tiliningtak at tugi. Di namat mapanawa rin. Naghirit iti namin daw. Ken ore ti rice coffee nga impakapik, nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. ay, kastaya. Ay, mabit lang antay. At daawag ko. Hello? Ah. Wait. Naglokaw. At dalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito yan. Apay mga sawa kayon aya tatang. Ikasaryaw, tinobya yaw. Wen ko mga raud. Ayam kurang pay ti kwartak. Agurnungak pay basig. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yula mo Ado, ti agpapaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin ti agbalin nga asawak. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinan. Awan sirbit kinasingpet, nawan mat kwartana, tatang. Ha? Praktikal tibiyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingpet kan napintas wano ubing no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sa nabali para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay ti manggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada. Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpay na sing-singiran. Tanay, agproblema akiti kwarta ita. Di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingirin? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singirin dagiti ininted ko ken ka. O saran nyo kit di iti kabarbaro anobyam. Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Saan, Abel? Ang di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak. Tasaan kan asingirin. Papanam, primaw. Di ta balay da na nagardante. Manan, kanayon kamot na mapan dita balay da. Apay, anya tararamidam dita? Kwa, ada ipatpatrabaho na kanya kante. O sige, mapana kon tanay, aldawain. Labsan kayo nantay. Na,
Inal daw mutan na mapanti ka anak kak di tabalay ti gayam kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni garda kang kuana. Intan ejay ilirina. Inta agpaparlor. Ah, ilibre na kaya garda? Wen, intag papukis. Kalpasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atin daram nga okasyon na garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubingta tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awamot ubing agar aram kanyak garda. Sika siguro Kagangay na Makaisumaksi ka. Ada pa'y gayam taste ko kadagiti babaros. Mga asawa akong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isang asawa akong. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya? Nagloko kan. Saan ba natila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Anya? Apa yan ni Garda ngay ti asawaam? Nakadudit ta babalasang isupay laeng may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na jay. Kature ex yumatan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatem may. Subrak sublatem. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda tatang. Iso ti ay-ayatag. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mo ni Garda. Bak na nga main. Iso akayat mo nga asawaan. Basta asawaak. Kaiso ti type ko. Agin inayat kami ni Garda. Asawaak no kunak. Asawaak. Primaw, talaga ayan ni garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan. Wanantay. Nagtulagan men ti panagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ribo ante. Asawaak ni Garda. Ay, Primaw. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam ta di na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sa wunan na iti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga iso ti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na dya Gardan. Tinutupan na dya anak kaw. Awan magkididakas na at nagpadada mo anawaya. Unangam respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramidin ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lokom ken kuana. Ha? Nalipatam sa amat na si katinagbasaw. Pinasakitam ni Garda. Iso nga ita tan nakailiw-liwagan. Ada magkarbangan na nga agragsakmanen Iso abay-bayan tayo idan, kabagis. Enton bigaton ti kasarta, Primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga uray baketak nga asawaan. Anya ko mati ibain ko.
Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pud nungay ayaten na. Talagamat nga ay-ayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ay-ayatin. Wan matkit di ah. Oh, ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta maturo para intun pika. Sige. Babay nga roden. Kis na kon atin na kon. Aha? Sika kit dimot. Sika ati bangagag kanya. Ha? Ay, wala niya. Alang nga rod. Babay yun. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apay ayatatang, parbangon pa lang. Ay nabumangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na ukot at daig ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya baldado lat ta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda? Jak mapanijayan. Mga yabay ti mga sikasukin ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay? Hindi saan itan? Inutil mo't tan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka. Itaki di kumakasapulan na ka ni Garda ka anakan. Apay ngay adimon kayat. Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siyak kat ti pagbalinan na caregiver nan. Manjak mo't ante. Aniya! Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikaso kenkwana. Ay ka, awan problema kanyak balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo balasang ko. Ay na, agyaman nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel matgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina na Garda ante. Doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Nagmayatan. Siya kon ti mga sikaso kanina na Garda ante. Ay saanan? Di kalagbain. Idi mo nga da sweldo magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Ta si katinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Elijah amam. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabaing kayo kiday. Ay nananang. Nagpintasan ti buya ti unag ti balay. Kompleto tayo iti appliances. Dakkala TV, dakkala ref, dakkala paglutuan. At dapay aircon. Nginginaan nga electric fan. Kan nagpintas ti kabarbaro sala si tayaw. Ay, pangyayamanin na talaga. Kan dagiti inurnos ko amula diti unag nginginaan amula dagito inay. Sagmamanungay dagita amula. 4,000 ti may sananang. Ngam tinawarak iti 3,500. Ay na, nagnginan. Nalakaki di pa'y daytan Amamok ngamin dyan naggatangak. No daduma dayta akila ko dayti sa ismail. Dayta dyan mula nangina nanang. Napintas ngamin apang display tiyo nagtibalay. Para nga rod ka dagiti babak ng dayta amula nanang. Iso aswertek ta natawarak dayta. Kasla tayo baknangan at nakagatang akiti kasta mula nanang. Ay, ngampasig mo't nga utang ti inggatang mo kadagita. Nagadoon ti utang mo. Kasanungay amabayadam dagijay. Ay na, mabayadan to kadilat ta. Makapido takto iti balitok nanang. Uray puutan nyo ti kunak. Nay, apay nga inrikap mo dagita tawa kat nagdaga ang nida. Atanay, kastoy manan nga oras ti umay dagiti kalaban. Kalaban nga. Dagiti sumaningera. Nida pa'y lama amnesia. Tapno malipatan dan ti singiran da. Ay nagloko kan.
No umutang ka, kunamlan asino ka akasingputan. Ngam no singirenda ka, tumangsit ka, lumanumeng ka pa'y. Nagbabak ng dama ngamin, ngam di da pala baybayan dagiti pautang da. Di da pala idunar kadagiti nakautang kadakwada. Kasi nga ro ti pagbiagan da. Iso ti pagsapulan da. Malugi damot ah. Nan, aglisi kayo, tairikap kong tinidaw. No rumar kayo. Ta isarak ti balayan. Ay saus nagpudutan ngay dito unag. Awan angin nga umunag. Ay na, anyat serbi dagiti electric fan kas kada aircon nga no di tayo saron. Agirkon tayo ananang. Nasaya at nakita ka mariol lang. Adaman ibagak. Anya day ta marilulit. Jak ngamin makitkita ni Nida nga anak mo. Hapay ayan na. Ay kwa, aday jay balay amaray. Nakarikap mga minti balayo tunggal mapanak ijay. Singirak ko matay utang na. Ay na, siya kunti mangibagbag amaray. Awan pa'y kwarta na. Awan pagbayad na, tawan mo trabaho na. Anya, ay no kaya na umay na ikaro ti utang na nga aglabak ka nagdalo si Jebalay. Ay mabalin mare. Sige, taibagak to kun kwa na. Alamang nga rod tanay, awan panangdan ko nga aglaba. Iso nga umay na laikaro na niya. Wen mare, ibagak to kun kwa na. Nasabat ko dagiti nakautangam nida. Asino da? Damari Lolet, ni Pare Darwin, ken ni Helena. Dagijay? Bastitlat utang ko ka dagijay. 2,000 kan ni Helena. 3,000 kan ni Tata Darwin. Kan 1,800 kan ni Nana Lulit. No saan ka kano ang makabayad, ing kakano ikaro nga aglaba ken agdalos ijay balay da tinautang mo kadakwada. Imbaga da dayta? Wen nga road, may mayatan ti kasta tapno malpasan. Makabayad kan iti utang mo. Ay, sapay nagrigat taglaba. Agwalis kumalangi di paraangan da taramida ka. Apaya si kati agpili iti aramidem ngay. Surutem latan at ipaaramid daken ka. Tulungan da ka nanang. Datayo ti mangikaro iti utang ko. Anya? Alan uray ta para mo ila dito balay dagiti daddo mga inutang ko. Para mo ila ka datayo. Daytang amin ka, tadi ka dumdumngag iti sarita. An-anwam ti adu nga appliances no awan mo't gayam pagbayad mo. Ala, husto ka din ti sermon. Agtinulong tayo kay di amang risot iti problema. Taanakdak mo't. Saan nabali tayo sardang kunti umutang. Rumbang laang, tanay, agsasalupang dagiti mang singsingirken ka. Wen, danag yun aya. Uray ta kumpleton ti appliances tayo. Jay lakanan tayon ti problema kan pagbayad iti bills. Ay na mairemedyo dagita, basta di kan umutang nida. Tangay na ikaro kung ti utang ko kada kayo na nalulit. Mabalin ti umutang manain? Ay na, saanan. Narigat kan to man na singirunan. Ilam mga anak to manan. Ni na nalulit mo't. Saan mo't Di kan kaya tapaw tangan. Tanadidigraak kang kan, nida. Ure ata na ikarok mo't ti utang ko nana. Kurang pa'y kumati aldaw pa nang ikarom kat. Ang malaman langan, tulong kong kan ka. Nagrikat tupay timparami tyo kanyak. Iso ahusto lang dyan daw pa nang ikarok. Malagawid ka nga rudan. Tamangan no mabulbul at singnak manan kamayayo ak manan namang pautang kan ka. Agawid ka nida. Naimbag nga orasyon na. Nay, si kamot gayam nardo, sumrek ka Saan na? Pumayak la ko magsingir. Ayan ka anak yaw. Adda di taunag. Nida! Ayan mo! Nida! O may kaman! Adda ni nardo! Anya man di gagaranan aya. Nagsingir, awang kwarta. O may ka dito'y takasaritam to'y nakautangam. Umay ka dito inida. Di kag lemang. Kari ka akari. Ngam lemang ka matalemang. Ala, umunag ka baro. Saan na? Pakiayab yulangan ni Nida dito ayang tiri daw. Urayak dito yan.
At dala ko makwartak, inak agparitukin, tapabaliwak ti rupak. Taapay manakas ta ti bagbagamon nida. Tapno sanda ka mabigbig dagita nga agpapautang Agsapol ka kit di iti pagtrabahuam, tapno makaurnong ka iti pagbayad mo. Nagri ka ti sumra kiti trabaho. Kasano nga rod ang makabayad ka ngay. Pagbayad mo nga rod adagiti ginatgatang mo nga appliances. Total, kwartada mo tinggat-gatang mo kadagita. Manjak mo ta. Kakaysuna na ipundar ko, pagbayad ko. Aho, sana? Agremedyo ka nga rod iti kwarta Ing ka nga rod makipurdiya, tapno adda pagbayad mo. Nagadong ti mabalin a pakipurdiyaan dito'y lugar tayo. Ay, wala na ata ni, sumanubli na dyan nardo. Manupay a tao ay tinakautangam. Nabayada kong dagiti daduma, taingkaro ka naglaba ka nagdalos. Ni nardo laangan tinabate. Isu ti kadakkelan na nakautangak. Kahit anyat nagsaritaan niya. Kat ininuto ka bayadan No damapurdiya itad ko. Wan tani. Inaldawon nga umay dito'y balay day dya lalaki. Ang eskwela dito'y balayon gapo iti kasisingir. Wang nga rod, di lamabain na sumaningir. Sika ti rumbeng nga agbain, saan nga iso? Makauma ti pa nagrupropa na. Iso nga iso ti makitkita nga umay dito'y balay. Memoryadok pa'y din mano ti siding jarupa na. Adda siding iti makannawan nga abot ti agong na. Ken addariting iti makannawan nga akin babati matana. Ken adda pikas na kunayo Agsinumbangir iti pingping na. Mala, agawaam nga rin ti makipurdiya, tapno makabayad kan. Ni, papanan nyo tatasin daw? Inakman isirag lagi tay kalding kao tanay kaslaag to daw. Ay, tata, mabalin na siya kung timapan mangilinong. Tatangdaan ng daklaangan. Ha? Magagat ka aya? Ken amum aya ti ayan lagi di kalding kao. Amok tata. Ken amok tayan ti balay da. Alan, tangdaan ng dakta ni kasapulak ti kwarta. Sige nga raw. No kaya't mausikan tumanan tiyag pastor inton bigat. Tanay, agbiyahe ak. O sige tata, kayat ko. Kasapula ka talaga ti kwarta. Iso nga uraan niya trabaho ditan Tapno adda pagbayad ko iti utang ko, tata. Naimbag nga oras mo manang Darya. Umaya man makipurdiya. Ni, itaman pa'y makipurdiya kanida. Uwan manang tane, kasapulak ti kwarta. Ada ngamin utang ko, masapul ang mabayadak. Amom dagdalos iti garden? Kawan amok manang. Alangarod, agsubli ka inton bigat, tani aldawan. Kaurag trabaho ak iti half day manang. Tani sayang taldaw ko. Ay katala makaammo ka nga rod nida. Agpadalusak manen inton bigat. Umay ka manan? Kawan manang. Oray inaldaw nga umaya, kayos laeng. Sige nga rod nida. Agyaman agtanadanon ka dito balayo nita. Ay, notebook man taigpil mo, Nardo. Una, tao mayak man agsingiran. Di ka lamasyan kanyak mo't. Minalam nga may naksing-singiran. Mabalinti makiinom nida. Mala, sumrok ka. Agyaman ak. At dapay mano nga utang mo kin ni Nardo, anak ko. Adupay Ngimisit ako ni tika pupordiya. Ngamjak mo lang magudwan di utang ko. Kat anusam ininot tulat ta. Di nakansamot persaan asingiran. Wan, ngam sumanubli nga ro dito'y balay. Makauma ti pa nagrup-rupa na. Apay no ibagam nga uray every week nga umay. Taurnungam ti pagbayad mo tapno mamaminsan. Imbagak nga ro day taken kwa na. Binulan pa kiti kumaangam di na magkayat. Inaldaw ka no kiti nga umayan tapno sigurado nga da pagbayad ko. Imbes nga ginanama da tao, awana na. Kapilitan nga ginaldaw ka makipurdiya. Tainaldaw mga umayagsingir na dya adjust ka, Nardo. Katagin na nakalata, anak ko. No awan masingir na, pasensya. Wala,
Aginanak no bigat tani, marik na akong tibanog ko. Ala, ano sam ko nakmanan, tautang mo mat. Nagkuna ngamin nga umutang kay tidakkel. Ay, makautang ak nga rod manon. Nadala ko magpautang kanya kitidak kalagatan. Tap na mabayada kong na dyan, Nardo, inaramid kong. Utang manan, ay saanan nida. Di kalagnak-nakam. Gusto man ti utang, kakaiso na makabaybayad kan. Nayunam manan ti sakit ti ulom. Bay amon day taut-utang. Naimbag nga orasyon na. Nay, italaang manan nga umay ka, barok. Makalawas sa adi ka imay nagsingir. Ada ngamin nakakumikumak na. Aywan, ada ni Nida. Ay na, awan masingir mo kun kwa na. Tasaan anak ipurdiya iti manungal daw. Sana bali na. Kayat ko lang kung makasarita. Ah, nay, anya ngay day ta ilamlamang mo di talikod ang barok. Ha? Sabong samag. Uwan, nana. Ha? Kasarita ko man ni Nida, nana. Mabit lang nga ro, taaya ba, barok? Ni, apay da ito asabong, Nardo. Para kan ka, Nida. Ha? Gapoy ti kanayo na panagsublik di ti balayaw. Asika ti inal daw amakit-kitak. Na-develop ti riknakken ka. Agayatakon ken ka. Anya? Kat sapay ko ma, taadapan na kay karik. I love you. Aguri ka man. No, kas pangarigan taklonan ka. Di ka din singiran iti utang ko kan ka. Uwan saanan talaga? I love you to, Nardo. Ha? Akpesaw? Wala. Na-develop mo tang tiriknakan ka. Gapo iti inal daw pa nagsingir mo. Oh, agyamanak. Agkasarta nga ro din. Ha? Ay, aguray pa'y mo't, enjoyan ta pa'y mo't ti panagnobyo kan panagnobya ta, Nardo. Anya, namnaminsan pa'y laan agaram kan ka, inaklon maun. Wala nang tanay, marigrigatan ako na makipurpordiya. Nakuna na ngamin ano aklunag, di na kanon singiran iti utang ko. Dakkel pa agatad ka diaudikan ko na. Anya, no kasta, gapulaang iti utang mo, iso nga inaklon mo, kasta ka day. Nagadwa sa ludsudyo. Wala, kaslakastan. Ang barang masursurok to mo lang ayatan no bumaybayag, nanang. Adamat gaya man nobyo nida. Kaamam mo. Kaano nga itilong table? Ay na, adayo pa yung mapasamak day tama ng darya. Ay na, diyo pa'y laidaras. Mapmapanan titawan. Kalalaingan na daytan apa ng asawam. Di mon urayan bumakit ka. Tamangan numarigatan kanton nga agana. Wento ka di. Madanon tulat tama ng darya. Aywan, agpadalosak inton bigat. Naruutan man ngaminan dagiti mula mi akamatis. Ay, kwa, jak makipurdiyan manang. Nag-retire ako iti kasta trabaho. Ha? Makabanog mga min. Isa mang kita kalangan iti sabala purdiya manang. Kayat kun may kasar ni Nida na. Ngam di na pa'y mo't kayat. Ibagbagak nga rod mo't day taken kwa na barok. Ngam talaga adi na pa'y kayat. Kayat ko kuman ngagsimpa kami. Tapno makabukal kami mo't na iti anak. Wan ko mga road. Ay nano siyak lamay sa. Kayat kun no agkasar kayon. Takas makitak matkat na singpot ka barok. Patyak adi mon tupaldaangan ti anak ko. Saan to Apolos na? Ay ayatek ni Nida. Ala, barang umanugot tumutlaeng, kat makikalay sa kan Nardo. Ay, sa anak pa asigurado kan kwa na nanang. Jack sure no isa talaga ti pakiasawaak.
Narigat agdadarasudos ng desisyon. Awan nga minriknakan ko na. Nasingpet met ni Nardo anak ko. Madlaw a responsablin to nga asawa dayjay. Nagagat pa'y. Panunutag pa yan na yung bagday tananang. Basta gayan ayat kami pailaang nga. Ngamjak kaya ti makidate kan ko na. Tama nga nugundawayan nak. Nalakaya ti mailawan. No kasta nga alanganin kakenkwana. Sinaamon apay pailang amin nga inaklon mo. No saan kagayam asigurado iti reknam. Kadyawutang ko nga ro ti pampanunutag. Anya, Bayak nga gayan ayat kami iti mano abulan wano tawan. Aging ka malipatan nanton ti dakkel nga utang ko kung kwa. Nabayagan nga gayan ayat tanida. Anyangay, umanugot kan atag kasartan. Ay, nasaya tay may kanardo. Ako bayat nga min ti panaglabas ti aldaw ka. Bumabaaw mo ti panagayat ko kan ka. Saan samot adata tinaikari para iti tunggal may sa nardo? Anya, di nakmanrabakan iti kastanida. Amom no kasano ti panagayat ko ken ka. Wan, amok dayta. Ngam siya ngay. Awan panagayat ko kan ka. Idi damo laeng. Ngam idagbaybayag na punas mutten. Narigat mo't ano pilitok ti makiasawa iti jak mo't ayayatan. Anya, Iso asore ngam nasaysayat no agsinatan nardo. saan? Di na kumamot sinaan, pangaasim. Sorry talaga nardo. Diyak kaya tagpamarangkan ka. Saan ka nga ayayatan? Iso asumapol kan iti sabali nga sawaam. Anya, ay di ka kumagdardarasudo sa mga deng. Ang mga numakmakla at kalaeng. Saan? Pudno amin nga ibagbagak nardo. Diyak mapilit ti bagik nga agayatkan ka. Promise. Anya. Ala, narigat mo't no pilitin ka. Awan mabalin ko nita. Ala, palubusan ka nga ron. Oray na sakit, ngam aklunag. Awan maaramidak. Ay, agyaman ak nga rod tamaawatan nak nardo Ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat sapay la kuma, tamaudin da ito'y ayo umay mo dito'y balay. Anya? Kasanon nga di utang mo, no di nakpa umayon ditoy. Ha? Kasano ang makasingirak ngay, no lapdan nakbat nga umay ditoy. Ni, kunak man no kunam alipata kunday di nga utang ko. No, agayan ayat ta. Wain. Ngam imbrik nakmatan. Di singirin ka manan. Anya? kasano nga rodan. Makipurdiya ka manin tapno makabayad ka kenkwana. Just kima day dyan lalaki. Awan magayam taktakderan na sa una. Ket basol mo metlaeng gapu mo lagayam iti utang mo, iso nga inaklon mo. Ay, masaduta ka makipurdiya. Marigatan na kamang bayan iti dakkel nga utang ko. Api nga tadi mo timimayan dito'y balay day jay manipod yung break ko. Linipat na siguro ti utang ko. Ay na, di ka agsigsigurado. Makitagad ka kitday, tapno adda nakasagana pagbayad mo, no kalaat nga umay dito'y balay ni Nardo. Adak manan nita. Nasaya tanadanon ka diti balayaw. Kasano ngay? Ada pagbayad mo? Ay, Kuanardo, sumrak ka mampay ta, ada napatag nga ibagakkan ka. Ha? Wala. Ala, agtugaw ka. Kwa, kastoy nay. Nagpampanunutak idirabi Inam amiris ko talaga tiriknak. Kat agda na duktalak. Naduktalam nga. Nga, agayatak magayam kang kan. Ha? Ala, isublitan ti nataktak nga yan ayat tanardo. Datamanan. Ay, lading itak nita. Ngam nakamove on ako. Tay di break nak. Nagsapol kadagos iti kasukat mo. So anayaw awan ang tiriknakan ka.
Ah, Napunasan. Iso ngay tuloy ko tiyag singir. Tanya nga ikat addamat kasuratan ta ditoy. Nga adda utang mo kanyak. wenang imbagam idin alipata kung ti utang ko kan ka. Adi naksingiranan. Apay, di ka makaawat nida. No nagtultuloy tayan ayat ta. Wen. Ang imbrek nakmat nga rudan. Iso amang tagkan. Tapno makisayan to lista am ritin notebook ko. Alan, bayad nida. Ha? Awan na aramidak no diti nagsapul iti permanente at trabahok, tapno makabayadak iti utang ko. Simra kakasbabaw nan, kat inininot ka binayadan ti utang ko. No malaglagip ko tinapalabas, makaisamak amabain, tanagalas a panunutan. Ngam nagadalak day ti apagtang, isama ni po din inijakon ti imutang. Alakastan, tagayam mo, nida.